Крши се по граду, а šta je sa kolegama što pucaju u glavu? Interventa prolazi u stilu Bog i batina, ni u stilu basi se jer mučit ćete satima. 10 navijača nek vam bude jedna ćelija, ali nema mesta koliko ima delija. Dok nas bude dobro znate bit će i problema, pravda za Uroša se pevaju ko jedan, a vi